rau peb hais tias hnub ntawd yog hnub uas peb cov thawj coj cov xib hwb los ua ke rau hnub ntawd. Yog thiab hnav npua yawm txoob koom miam, ua tos lawm miam npua txoob cuam txhav las koom. Tab tom hnub ntxiv tuaj es ho muaj kab mob no ntxiv rov qab. Vem mais pub pem li cov tais, tsis tas npua es tub hais li ntawd. Thaum ntawd no Tswv txawm ho kom peb rov qab huav ntua ces twb tau vim tau kab mob. Nkawd hab tsis tas es huam me npua tub puam yawm thiab hnav tsis tas na, npua tub puam yawm na. Ces hnub no peb los ua ke, ces kuv tsis yog qhuab qhia. Ib hnov yawg tub tas yawg na yawg ib tes yaum. Raws li no Tswv txoj cai mas yog hais tias txam nyuaj mas yuav tsum sawv pem lub nyuag pem. Cas li lawv yaum ua tus pom na ces mas kuv, kuv yog los tham lus los sis nyob laj no ces los teeb teeg xwb ces kuv sawv ntawm no tau. Yog paub vam txog npua, cov tej vam paub tau ti. Ib lub sij hawm peb cov los ua Vajtswv lub luag hauj lwm li no mas muaj ntau yam teeb meem. Hab lam npua txaus txiab ces koom mas tsis nyum npua khaub. Qhov teeb meem mas yog hais tias los ua xib hwb pawg ntseeg mas tsis muaj nyiaj hlub hnub nyiaj li. Puag txum xeem Hmoob Yeej Xim, yeej hnov hnov. Peb los nug ces peb los ua xib hwb pawg ntseeg kaw mus nrhiav dab tsi los noj. Npua yeej pem Kim Xeem yeej cwm pab puag txum ua txum haj los los hais nws ntawd. Yog li no zov pawg ntseeg los tsis muaj nyiaj qhov twg. Yeej cwm pab mab mais hais nyum. Muaj tej tug mas ho tus nrhiav ua hauj lwm hauv koob tib. Mas tes tus me los txawm koob tib. Muaj tej tug mas yus ho mus ua lag ua luam tsis nco hnub uas pe hawm tsis nco hnub uas ua Vajtswv lub hauj lwm thiab. Mas tes me los txawm xav es los tsis nyum, ib cav thaum tim koob no. Yog koj tsis mus ne, leej twg los yuav yug yus? Hab lam npua me ne, tus hais no. Cov lus uas peb nug ntawm no tab tom tsoo rau ntau leej coob tug cov xib hwb cov txuas ntxiv cov thawj coj. Hab lam npua ib tug mas txiav tau pem Kim Xeem pab tau lawm ib niam. Peb pab cav xwm nyob rau xeev tso lub npe hais tias nrhiav Vajtswv kom txawg siab. Hab lam npua yawm tub yeej nab xeeb npab kam ua tus los txiaub loos ntes hnyob. Tab sis sawv daws ho tso rau kuv hais tias txoj kev saib xyuas pawg ntseeg. Hab lam npua los kaug mam cwm pab. Yog yuav nug txog lo lus saib xyuas pawg ntseeg mas peb yuav tsum tau los mus cob, yuav tsum tau los mus qhia, yuav tsum tau los mus hais hais tias tau ua li cas kom pawg ntseeg loj hlob. Mas yawm nyum npua kaug mam cwm pab ua tus los faib theej npua cwm pab hais hu. Tiam sis kuv tsis muab lo lus ntawd los hais rau sawv daws, muab lo lus ntawd qhi rov qab los. Hab lam yeej tau lawv cov vam tas, es tau nqa ntawd tas. Yog koj yuav saib xyuas rau pawg ntseeg ua ntej kawg ib tug xib hwb. Hab lam npua kaug mam cwm pab yeej Kim Xeem. Koj yog ib tug thawj coj. Npua pem tsis tau tau lawv niam. Koj yuav ua li cas thiaj saib xyuas tau pawg ntseeg? Npua txawm tau nab no tsis tais kaug mam tub cwm pab. Qhov ib uas peb yuav saib xyuas tau pawg ntseeg mas kuv tig rov qab los li no ces yuav tau los saib xyuas ua ntej. Tes yeb npua kaug mam cwm pab npua ua tus tau tais mam nthab kawg hab hais no txawm. Yog koj yuav saib xyuas tau pawg ntseeg mas koj yuav tsum tau tig rov qab los xyuas yus tsev ua ntej. Npua kaug mam cwm pab npua ua tus tav kab ntxawg tais txaj mam npua txawm nyias. Dua li ntawd, nyob hauv pawg ntseeg yuav tsum tau muaj txhij txhais tias koj yuav tswj pawg ntseeg li cas. Hab lam npua yeej cwm pab ua tus mas pem theem yeeb. Kuv tsis muab Vajtswv txoj lus, kuv tsis yog muab hais rau sawv daws xwb. Yeej npua tau Kis Xaus npam yeej txob tais kob hab. Yauxuas tshooj 1 nqe 5 mus nqe 9, kuv tsuas hais. Yauxuas tus 1 txee, peb pom tau hais tias tus coj cov me Yixalayees tawm teb chaws Iziv los no, npua puas thov tus yeej tau mias tau Yixalayees mias txhawb. Tab sis tus txiv Mauxes uas Vajtswv sam hwm mas yog Yauxuas. Npua yeej tub Mauxes tau Yixalayees mias. Vajtswv sam hwm rau Yauxuas kom mus txog teb chaws uas Vajtswv cog lus tseg. Tis nus puav leej hais tau ub tes mias mis thaum ub no tau. Mas qhov ib yog Vajtswv xaiv Yauxuas. Thiab Tin Hungh pub, Vajtswv yuav nrog nraim Yauxuas nyob. Tin Hungh pub Yauxuas, nws txhom thiab nws puas meem. Nyob hauv nqe 5 qhia meej pub rau peb hais tias Vajtswv yuav tsis tso Yauxuas. Yog yam koob meej yeej pub npua puas thaud. Qhov uas Vajtswv sam hwm li no mas peb pom hais tias Vajtswv xav kom Yauxuas ua li Vajtswv hais. Qhov no kuv puas tau Tin Hungh, Yauxuas es thiab nws nkauj puas yeej vam txhaum. Vajtswv sam hwm kom Yauxuas yuav tsum muab Vajtswv txoj lus coj los nyeem txhua hnub. Tin Hungh puas Yauxuas yuav tsum tos nws yeej vam meej puas Yixalayees miees. Yog li no peb cov los ua Vajtswv lub hauj lwm, peb kav ib teeb meem. Hab lam npua txaus txiab nyiaj koo npua tsum txaj mas, teeb meem npua txaus nyiaj koo. Ntawm pawg ntseeg thiab ntawm Vajtswv. Yam cwj pab, yam Tin Hungh. Ntau zaus peb mus saib pawg ntseeg thiab tswj pawg ntseeg. Mas txias tsum npua kaug mam cwj pab, nim mam cwj pab. Tab peb tsis nco rov qab los xyuas peb. Nim ua haj tas ka tas mam kom npua. Ntau zaus cov tswv cuab tseem nyeem Vajtswv txoj lus ntau peb cov xib hwb, ntau peb cov tswj pawg ntseeg. Mas txham tsum cwj pab miaj tau ib tug tim xeev loos, ua tim xeev miaj. Yog li qhov no cov tswv yim yuav tawm qhov twg? Hab lam kuv nyiam txawm es o yam hais txhawb tais. Cov tswv yim yuav tawm yog hauv phau Vajtswv txoj lus no. Txawm es o txhawb o tsum yam nab puab tim xeev. Koj yuav tswj cov pawg ntseeg ntxiv. Koj yuav tswj tau pawg ntseeg ntxiv. Hab lam kuv o tsum paub kuv nyiam cwj pab miaj. Ntau zaus peb cov ua tawm txawj los kam txwv. Hab lam mas txham tsum npua tub tau txawj los kam txwv, sib tawm sib ua. Yam pim ntaus yam pim ntxauv. Peb tsis tau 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 thiab nyiam. Npua ces tub taus, txiv keej ntsia taus ntsia. Koj kawm hauv tsev kawm Vaj Lug Kub uas ib xyoos peb zaug, ib zaug ib nyuag kuj. Hab lam npua tub taus yam hnyav ib txwm npua txwm. Koj cia siab rau qhov koj kev kawm los mas lub npe xib hwb. Npua pum hiaub tau ua npua tub taus tais npua txaus tim xeev mas yuav pab tsis tau peb txhawb pawg ntseeg. O tsum theej thaum npua txhaum cwj pab o tsum hu. Qhov koj kawm koj no tais xwb ntawd los pab rau koj kom tau qab pab. Hab lam npua tub taus yam tais xwb nws npua o tsum thaj no theej npua hu faus. Qhov koj paub koj los tsev koj tsum muab cov taij lus uas koj tau mus kawm rau tsev kawm. Hab lam npua txawm tau pab npua o tsum mam nqa npua taus nce npua tes xau ua hab hais no. Rov qab los kawm ntxiv. Npua o tsum taus, es taus, pab taus thiab tshawb fawb ua. Hab lam npua taus npua tsum txhom mas koj thiaj pom hais xiab. Hab lam npua tsis tas hais xiab. Koj thiaj tswj. Npua o tsum yaus npua cwj pab. Liab, cov liab uas nyob tom hav zoov peb tias uas no tsis pom. Npua puas pib nyias muab cia yau hab loos. Peb tias los peb mam pom liab. Npua puas tas npua tsis puas pib. Liab los nws pob kws noj ces liab tsis los txaus txog hauv peb pob kws noj pob kws. Nej tsuas cab duab hav kev cuab mas yam ne. Liab los noj pob kws ces ntshai ib tsam neeg pom es neeg tua. Npib puas nej koj txiv mas nyias tas los txub puab nej. Liab los txog ntua hauv peb pob kws ces liab dev tsuag tsuag, npaj tsuag tsuag, dev tsuag tsuag es xov cev cev nkaus. Npib nej tias daim tas li aub mas tas li mab xiab xiab ne, nyam xiab xiab ne. Cov nqos tau los nqos, cov nqos tsis tau los pib nyob qab kais. Mas tes tub nyam mas tes yam, tub nyam pam nim pau thiab nim nce ua yam liab. Thaum mus khiav hauv peb pob kws koj tua tau ces ob sab puj tsaim no muaj ob raj nqe no. Has tas npua puab tub li npua mam li yam liab na, ib pub tag ne puab li. Thaum mus txog pem hav zoov tshaib plab tuaj los tsis los kaum hnub kom niag pob kws noj lawm, tshaib plab los mam nti ib qho los txog kuj tsis pom. Hab lam li thaum lus txias thoi li tsis tas mas mam ne, nyam tes na. Vajtswv tsis twm mos tus zoo li cas. Tin Hungh tes npua, hab lam lus hab hais no, twm lub plab loj los twm mus noj mas mas xo tom hav zoov qos, mas maj nqos tom tsau, mas tsis txaus sij hawm rau tus no. Mbuo npuav, mbuo buatc Tin-Hungh txeev npuav tas, ninh nyiav kasias hlo, maj mam li nyam miab, nyam miab no tsuas mas mam nyiav nyam, ib lub hais no caug tsis tau peb. Tus yaim mas yaim lwj yaim liam qos lwj qos liam qhov plab. Nws ob tug xau neeg xau tais, nws ob tug lov miab diam nws thiab. Thaum twg twm tau tuj toj cab tus yuav khi tus mam ntua rov qab los xo tus xo. Hab lawm muag npua kheej moog ntxuav tais, yus moog rau tus puas yog. Peb cov xib hwb cov thawj coj los ib yam li ntawd. Npua pes xaiv nyuj miaj, pes tau lawv nyuj miaj. Koj mus tawm tsev tawm vaj lwm kub mas tawm qab tawm taug, tawm nrawm li nrawm tau qee qhov ces yus qhov qab rau koj xwb ces nqa los ntsev ces koj huam koj dam txiv tsis ces qab koj thiaj ua. Hab lawm npua meej tus tsiab nyuj mas faib keej xau, lwm npua meej tus ntxuav ntais, npua tus hab na. Tsim nyog peb kawm li cov tsiaj uas Vajtswv tsim los nyob rau ntiaj teb kawm coj los cia rau lub hlwb rov qab rau tsev mas muab rov qab los tshawb fawb peb suav rov kawm tsis ua. Tsim nyog peb kawm cov tsiaj Vajtswv tsim los. Hab na npua kuj txev hum tais, mas Tin-Hungh txev npua tais ces npua tus hum thiab. Peb kawm tau los lawm, npua hum tub tais. Los txog tsev peb muab rov qab los kawm ntxiv dua. Ntxuav ntog piab ua tus es tas dab tais mas kiag, peb thiaj tau qhov tshiab. Npua tsis tas lais tub tsib xya niag. Koj yog xib hwb tswj pov tseg. Hab lawm pes xaiv niag pis pa. Muaj tej tus nug koj hais tias thaum Malakhi nyob qhov twg? Mas tes hais koj Malakhi yau hais. Koj tseem mus xawb mus xawb los zoo kuv hauv tsis ua tus ntiab neeg ntiab ntxhais hais los twb puas. Yus yuav ua cas ua tau xib hwb rau hauv pawg ntseeg koj? Hab lawm npua hab no txawm tub pes xaiv niag pis pa. Qhov ib, nyeem Vaj Lug Kub tsis tseg li Vajtswv sam hwm rau Yauxuas tias kom koj. Npua tus tus yeej xav loos nyias, npua meej, npua tsis tas hiuv. Koj thiaj koj tau koj, npua tsis tas to tub pis pa. Dua li ntawd, peb yuav tsum muaj kev thov Vajtswv tsis tseg. Hab lawm npua ua tus mais ciab nyias, npua tus mus los. Peb ib tug xib hwb ib tug thawj coj, npua pes pis xaiv niag pais to lawv niag. Peb poob kev thov Vajtswv tsis muaj qab hau rau peb kev rau Vajtswv yug. Hab lawm npua dob tau kaus nyias mas npua dob nyias txoob ya tias. Peb sawv rau tus sam thiaj. Npua xaub nyias mas nab kuv nkuaj, nab ris, npua txub hauv, nab tso, txub hauv, sawv vi, npua tus txub sawv vi, ua tus tas, rau qhov lub tus khau no tas tib si. Ua tus sam phem loos, mas kuv nyias phem kuv zoo kawg nkaus. Ua tus loos nyias, tab sis peb tseem txawv tus kav lub kub ntau. Hab lawm npua txev nyias tau pem muab tas npum pem tau. Kav lub kub ntau lawv kwv tias los mus ua dab tsi saib yus cov ntseeg. Npua txawv kav npum niaj niaj mas npua txev kaus mas hab kuv mas tsis tau. Kav lub kub ntau lawv kawm cov phem faiv tau txoj kev cai yog li cas. Nws npua pem muab kav npum kub ntau nyias, nws npua pem kav caub. Lawv ho kawm phab pawg ntseeg tos txoj kev coj noj coj ua, lawv zauv li ntawm lawv ho yog li cas. Nws npua txawm nyias caub, nws npua kaj nyus kaj leem npua. Tiam sis ib txhia lawv mus paub lawv puas thov Vajtswv. Ib txhia nws npua tau kav nyias pais. Lawv puas nyeem Vaj Lug Kub? Nws npua meej tus Kis Xau. Lawv puas ntseeg Vajtswv? Nws npua xiam Tin-Hungh. Lawv tsis ntseeg. Nws npua xiam. Lawv kawm kom paub tswj fwm saib xyuas cov ntseeg ua rau los ua ke xwb. Nws npua tsis hwb tub meej kaus mam hab. Yog li no peb cov ua xib hwb, ib txhia npua txawv pis xaiv niaj, peb tswj pawg ntseeg, npua nyias pis pa, peb tsis yog kav npum kub ntau. Npua txev muab kav npum pis xaiv tau ntau pais. Ntau zaus lawv lwm tus tsis nco hauv peb ua xib hwb peb tseem npau taws tag nrho. Mas thaum ntawd nws ua cas ces ua txawv pis xaiv ua hais tsis khiav. Pom xeeb kuv yog xib hwb ua cas koj tseem ua ua pem koj tseem ua ua ntxawm. Yus ntuav tuaj hwm Lis Xais mas hwm yus pab pab hwm yus. Tsis txawb tuaj pab Lis Xais thaum Tswv Yexus cem. Mv txum, hwm mv txum toog Tswv Yexus phav nyuam. Tawm tog kev hnav tsho ntev. Ua pes ua tub lawv dav li niag. Sawv ntawm tej thaj siab siab saum hauv khw kom luag pom tias yog txiv tub. Nws ua tub lawv dav fai tub lawv kaj nyoos no ua tsis koob pes Lis Xais. Kuv hais rau sawv daws hais tias nej txhob mus ua xib hwb. Yog koj mus ua yog tub, ua tub hwm yog tub Lis Xais. Yog nej yuav hu hu thaum kuv los sawv tau pem, kuv yuav hu tau. Has tas mus ua hwm yog tub Lis Xais yog lab ces mas xaub cov na them tub. Tab sis hu tuab tuab. Has tas pes hu ye. Koj ntsib tom kev los xib hwb. Npua puag ces tau Lis Xais. Koj kuj tsawb los hu xib hwb. Npua txum txoo Lis Xais. Koj mus kawg ntoo los hu xib hwb. Has tas nyuam npua hais os zov Lis Xais. Koj tsis muaj nyiaj mus nrhiav suab los hu xib hwb. Npua mv los vam tas hwm Lis Xais. Thaum ntawd tseem them lub npe. Has tas oix tsum thwb no npuas. Tab lub npe lawv tseem ceeb. No npuas Lis Xais oix tsum laus ciab. Yog koj ua neej kom them lub npe ntawd hais tias koj yog tus fwm Vajtswv, thov Vajtswv nyeem koj lus kub. Has tas mv tes thwb, mv tes tes mas npua tsum tau kaus, npua tsum taug kev xau. Muaj ib yam xib hwb hais rau kuv li no. Mas tes Lis Xais koob no na. Cov nom tswv tuaj ntsib tus xib hwb ntawd. Ua tes hu ca tas puag mv tau Lis Xais. Cov nom tswv hu tus xib hwb ntawd hais tias tij laug. Tes hu ca ua tas puag mv tau Lis Xais koob pes kos hwm kos. Tus xib hwb ntawd hais li cas? Tus xib hwb ntawd no tus nag no. Tus xib hwb ntawd hais li no. Yog tus koob nag no. Koj yuav hais rau koj thov txim. Mas tsum paub, mas tsum phub txwm. Koj yuav tsum paub tau tias ib lub npe xib hwb. Mas tsum hwb tub yam no npuas Lis Xais. Tseem ceeb. Laus ciab. Koj nrog kuv tham koj tsum saib tau thiab kuv ua npe. Has tas mus tes yus paub mas tsum mas tub puas. Qhov no yog tus pab, yog tas pab niam ntawm ib tug tib neeg xwb. Has tas pes ua puas pab niam li. Tiam sis kuv xav, has tas yog hnav Vajtswv Tin Hluj, yog kuv los. Tin Hluj txhob yuav lub npe yog mus qhuas es koj tsis nco koj lus. Txhob yuav lub npe rau luag qhuas. Theej nab no npuas ua mias tas txheej es koj tsis nyeem koj lus kub. Npuas mv tau tis sau. Koj tsis thov Vajtswv. Npuas mv thov Ziub. Kuv thov mus ob los peb li no. Thov yam li zus. Leej twg nyob hauv no nyeem koj lus kub no txij lwm tag nrho chiv keeb txog tshwm sim kav tes. Has tas yog nab tis pa, tus tub piaj pa yeej thi tes rau li thaum lawm yam piaj pa, npuas tus tub thoo xu puas paus. Nto txij lwm. Npuas tus tub piaj pa. Tau plaub lwm. Peb zus. Peb lwm. Ua zus. Ob lwm. Thov ib zus. Thov ib zus. Peb zus, plaub zus. Thov ib lwm. Ib zus. Ob peb plaub tsib zus. Nyeem txog tog lub nco nyeem no nyeem tsis nco nyeem los tsis ua cas seb tsawg lus. Tag nrho peb yog hauv no. Yog li no peb yog xib hwb cwj pawg ntseeg. Peb yuav tsum nco ntsoov li no. Raws li Vajtswv sam hwm rau Yauxuas, kuv yuav nrog nraim koj nyob, kuv yuav tsom kwm koj, koj ua li kuv hais. Koj yuav tsum muab kuv cov lus coj los kawm txhua hnub, txhua hmo. Qhov no yog Vajtswv cov lus Vajtswv sam. Yog li no, ntau zaus peb cov xib hwb, peb tau npe lawm, npua tub npua nyam, tab sis dab thaum twg, npua ye lij huaj tais hais tas npua hnub, tiaj xyab nqaij tawv, npua ciaj xi ntam hab, tuaj zaum tib pob txhuv pob txha tus nqaij lug, npua txuas kiab nqaij khab ye, Vam Kev niam, Vajtswv yog tus yuav txiav txim. Tin Hungh benx yias dauh tiv zuiz nyei mienh. Yaakaunpaus qhia pub rau peb tias txhob ntshaw ua xwb. Hnangv na mbuo mbuo no mbuo yias tub mbuo tus tij txais, Vajtswv yuav taug peb cov xib hwb ruaj heev ua. Tin Hungh tiv mbuo yias tub tij txais nyei zuiz. Koj nthe koj nthe ces koj yug tub. Hnangv na mbuo yug tub tij xaus, koj puas ua li? Mbuo yog tus txaus ntse, txaus hnangv na. Koj nthe koj ntse, thov Vajtswv koj puas ua li? Mbuo yog tes yug paa thaub ntxiauv, mbuo txaus li pais. Koj nthe koj ntse kom txhob tham nkauj koj puas ua li? Hnangv na mbuo yug paa mv tus meej yam xiab. Koj nthe koj ntse kom txhob nyiag tham qaib mub tus nkauj koj puas ua li? Hnangv na mbuo txhais thiab yug paa meej maam Facebook, mbuo txaus hnangv na yug paa. Vajtswv los Vajtswv yuav koj peb paa peb. Thov Ziouv daaih li no nais yie nais mbuo. Yog li no, hnangv na, thaum peb to taub tias peb qhia li cas, mbuo oix tsum meem thaum mbuo yaum li cas, peb ua li ntawd. Vajtswv txoj lus, Tin Hungh nyei vaam. Yog koj yuav saib xyuas tau koj ntseeg, mbuo maam yug paa, koj tsum tau tig rov qab los xyuas koj tsev. Mbuo oix tsum tau kaam maam thaum mbuo txuas nyei xim, saib koj poj niam, mbuo maam thaum mbuo nyei hmoob toj, ua pum Vajtswv, mbuo Tin Hungh nyei paa, ua ntseeg Vajtswv, xiam Ziouv nyei paa. Ntau zaus peb ua hauj lwm mas peb saib sab nraud loj thiab xub saib koj ntseeg mas tseem ceeb lawm xwb. Mas txhaj ntug mbuo mej koj nyiam mej cov koob txhab mej txuas txiv nyoog mb paam mbuo koj nyiam. Peb tsis nco rov qab los xyuas poj niam. Mbuo ib ncav thaum mas mbuo nyei cab nyuam thaum cuab, ib tug niam thawj coj tau ntsib kuv mas, mas tau ua pem cas nyei tij xais. Xib hwb, thaum kuv ua niam thawj coj, tij xais mas tij laag yuav tau tau lawv niaj. Thaum kuv tus txiv thawj coj kuv ntiv heev. Ua tas nyei, kuv tau ua tau lawv niaj. Kuv tsis xav kom kuv txiv thawj coj. Yie mv oix kuv nyei kuv tau ua tau lawv niaj. Tau qhov, kom hav, kuv tsis paub qhov Vajtswv. Yie mv yug thaum Ziouv. Thaum twg muaj qhua tuaj es txog kuv tsev kom kuv ua tau mov tas kuv ntshai tsam kuv tus txiv yuam kuv thov Vajtswv, kuv tau mov tas kuv txuj khiav lawm. Tau muab tas, nej tau txias hnav niam tau tsuam li, maj mam li kwv tij niam nyiam cam tau ntxawm ntawd hais li thaum Ziouv nyiam hnav, li npe txias li twg xwb, tas no tau. Yog peb yog xib hwb lawm, peb yog thawj coj lawm, tau tsum tig rov qab los xyuas peb tus poj niam kev ntseeg no li cas. Hab na kuv tau lawv nyei niaj muaj tus txawv kaab ntawd ntag mas kuv yeej muab tom no. Nrhiav sij hawm los cob tus poj niam, los tej hauv ntawd tau kuv yeej muab tom. Tsis li ces koj tswj pog ntseeg tas li xwb es koj tsev neeg paub qab. Ib tes koj ua kuv me mam tiv pab nws ua kuam thiab kuv yeej cab no. Tig rov qab los tus no tej me nyuam. Tau kaab ntawd ntag mas kuv yeej tus cuab. Yog koj tsis tig rov qab los koj cov me nyuam, koj mus qhia koj cov me nyuam ntse tas rau Vajtswv, koj cov me nyuam poob kev ntseeg tas. Npuab tau kaab ntag mas kuv yeej tus cuab, npuab me cas koj tau yeej tus cuab. Peb tus cov Yixalayees, peb tus cov Yixalayees, yeej ua Ixayas, Ixayas, lawv txoj kev cob me nyuam raws li Vajtswv txoj lus. Nws puas yeej cob tau Ziouv nyei vaam, thiab Tin-Hungh nyei vaam. Ib tuaj ntsws, yam no nws pais, hmo thib npais, ua hnoi, tas txhiab hnoi, lawv los ua ke, nws puas tau kab tub ntawm tsev neeg, tseem thiab ua zaub ua mov rau sawv daws, zaub lais zaub hnav ntag. Lawv mam ua ke los sib tham, nws puas tseem thiab lus nrog txhaj laj, txog Vajtswv txoj lus, cob tau Ziouv nyei vaam. Thiab nws lub neej ib tuaj dhau los, tus twg ua dab tsi? Yam no nws pais, nas yam no nws pais, npua txom haiv nyuj. Tom qab lawv mam cob qhia, muab Vajtswv txoj lus cob qhia lawv cov me nyuam. Nka hab nws ua tsis tawm, os txob Tin-Hungh nyei vaam, cob npua yaus npua. Dhau ntawd, cia li, leej txiv mam foom koob hmoov rau tus cov me nyuam tej tus tub tus. Tau, ua tau nws txaus thiab tau nws tus thaub thiab kub ua tau tau. Leej txiv mam mus Poj niam. Yeej tooj huab rau peb tau ob tug neeg, ob tug neeg deev tau tau li. Lawv mam ua tsaug noj mov. Kuv tsis tas laiv txij liu nyiam heev. Yog li no peb cov ua xib hwb los ua thawj coj, tab lam puab cov tij xaib nyiaj miaj, tau tau lawv nyiaj miaj, peb cov cov puab tus cov no, puab tus kaus mas thov puab cwj pab, puab cab nyiaj miaj. Luag tej tub tej ntxhais tau tau kev cai, puab nyias tau mas puab nyias siab, txaus cia ua me lais ntxhais. Ua cas txog cov xib hwb cov ntxhais los puab tsis tau kev cai. Tab lam, mas niag nas kaub mas nyias tsis xav nyias siab mas tub cia ua me lais. Luag tej tub mas cas ntau mus hais nyab hauv tsev ua cas yus tus tub ho coj nyab los. Mej koob nyab fab koob veb. Qhov no yog ib lub paub hom peb thiav, tab mas yus vaj nais pub qhov ua. Thov Vajtswv pab pub rau peb, thov Txij Loog theem thiab npua, kom peb yuav ua hom, pub npua hais saum tub, tig los yus tsev neeg, npua yias cab nyiaj, yus thiaj mus, npua tsis tas hais me teev kas no tsis pab, nrhiav sij hawm los caj hu, los nrog yus tsev neeg nyob, thov thiab npua muab tom yeej, qhia yus tsev neeg, ncaus pub npua piab yuav, raws li cov Yixalayees txoj cai, ceeb, tsiab nyuaj vam hab Yixalayees niag, lawv muaj ib lub rooj ua kev cai tiav lus ua, luag mas yim no chaav ntais tsaus nyiaj lawm. Ib zaug twg luag muaj kev cai tiav lus ua ib zaug. Yim no chaav lus ua qhov tus, ceeb tsaus yim tus. Txij li thaum yug los txog tau 13 xyoos ces lawv ua kev cai tiav lus ua. Thaum ub thaum txhawb xais li thaum tsis pab chaav, qhov tus ceeb tawm lawm tsaus. Txawm yog luag khiav rau lub teb chaws twg los luag rov qab los ua kev zoo siab rau lub kev cai tiav lus ua lawm. Mas kuj lus ua me hov no tau pub pam lus ua es tas pab ntawd lus kuj yeej tau ntais tsaus lawm no lawm. Yog li no peb cov uas xib hwb, hab lam ua pem tsaus tsis xav nyiaj, peb yuav tsum tau pib cob peb cov me nyuam txij li thaum nws paub tab, hab lam ua tus tau ua yeej cuab hab li ua txog 13 xyoos, li thaum tsis pab chaav. Luag kawm ntawv luag qhov tias lawv lub, ua rau ib tug xau, ib tug kis xau, ib hnub nyeem ib tug Vaj Lug Kub, ua tau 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 kis xau, ib hnub nyeem ib tug uas ho ib thaiv tha nais, yam thoi ua rau ua tau yeej kis xau pai, ib tuaj los txog tsev koj nrhiav sij hawm nrog koj cov me nyuam ua phooj ywg. Yam no lawv pais ua tus, tsa mam mas kuv yeej tus peb tus tau dhau lawm, tus peb koj yuav hlub los sis koj yuav npam. Hab lam ua hab ua tsis tas yaum, ua yeej tus peb tus mloog tus dhau koj yuav ua li cas? Ua tau muaj mas qab ho tus naj tau, koj tshawb fawb rau yus tsev neeg rau tus no. Hab lam, koj tus tshawb fawb paub yus tsev neeg no. Yog ob tug pub hwb tub ces piab miaj, hab hais no. Yog li no tig rov qab los nug peb, hab lam ua tas ka tas nam qhov npua, peb ua li cas lawm? Npua txawm hab hais no ntag. Dhau li ntawd tig rov qab los rau kev noj kev haus. Ob tug tas ka tas mas qhov npua txawm yam txawm haus. Kev noj haus lub cuab yig neeg ne koj ua xib hwb koj puas muaj noj? Hab lam npua, peb tsis xav nyiaj nyiaj npua, tus txawm yam pais, koj muaj hauj lwm dab tsi ua? Npua mas hais nyuam npua txawm pais. Peb teb chaws no xib hwb mas nab laj cov tsib, npua puas tau tsis xav nyiaj cov txawm. Lawv ib tug xib hwb tswj ib pawg ntseeg 40 tus 50 tus xwb. Npua yeej tus pab, yam no tus pab, pab yam tau, yam tau. Ib lub hlis cov ntseeg yuav tsum them ib tiam. Yam no tas ua tus pab mas tus pub yam mas 5 txhiab. Pab peb cov Hmoob ib peb tug teem ua. Npua yus miaj, npua txhab, txhab tias. Ib lub tuaj twg. Yam no nws pais, ntseeg sau tau nyiaj tsawg los tau ib tug txiab xwb xwb tau tau. Yam no nws pais, tub mas hwv tias txhib. Ib lub hli twg tau ntseeg nov tau li 500 txhiab, ib lub hli xwb xwb tau tau. Mas no, Lej Faiv tub 5 peb. Thaum ntawd xwb tsis tau noj. Tiam sis kom koj nco qab ntsoov hais tias tag kis xwb thaj qhia tias siav lawm kuv kom tau siab. Hab na kuv tus tib tub paub, tij xeeb, mi yam tij xeeb, hab kev rau. Thaum peb txwm Vajtswv tas lawm peb yuav tsum tau nrhiav. Hab na kuv tus tas Ziub pam yuav ua tus no. Mathais tshooj 5, Mathais tshooj 5. Yog Mathais xau tus tas nqe 1, tes yeb yog, nej thov thiaj tau. Npua thuv ces tub. Lo lus txuas ntxiv ntawd yog hais dab tsi? Lawv cov vas, nim kov phav yus nrhiav los thiaj yuav ntsib. Nej zaum hauv tsev thov Vajtswv tag hnub kom mov poob saum ntuj los tsis muaj. Hab na kuv tseem coj cab thuv, kuv yog ub hais rau tias pab, tab nej thov Vajtswv kuv tsis nim rau peb. Thuv, npua tas kaus thiab kuv tsis meem npua. Yog koj thov koj tsis mus yug tsiaj. Hab na npua thuv npua meej txaus koj puas tau? Npua tub yeej pab. Koj thov koj tsis yug npua koj puas tau? Npua thuv npua meej yug tus tub yeej pab. Tsis tau. Yog li no peb yog ua xib hwb lawm. Hab na npua tus tij xeeb na, tsis nyiam plig rov qab los mus mas tes kuv nrhiav dab tsi rau kuv peb thiab. Kuv pab li muaj hauj lwm dab tsi? Npua yeej pab yus, au mas yus tus mas tej tus ntseeg loj. Mas tes tsis pab lug. Ib lwm li lawv mus ntseeg them tau peb, Hmoob ib lwm li lawv mus ntseeg them tau peb txim nyiaj kom. Yog cov me koj yog npua, yog no hlab mas tes, tes tub tij xeeb npua txiam. Yog ob hlis, ib hlab nyiam. Yuav mov txaus koj tsev neeg noj ib zaug lawm. Ib hlab nyiam, maiv meb xav li cab yus nyiam. Tiam sis ib niag ob hnub, hab na, yog no lawv hais tias yuav koj xib hwb ua ntej, koj muaj hauj lwm dab tsi ua? Nws puas mloog ua txog tij xeeb hab hais no? Nco qab ntsoov, npua tas kas cav lus, peb yuav pauv ntawm xab tsuj plig mus rau ntawm xab qaib tawv. Ua tus cav lus npua yeej txaus yeej li npua lub pub, peb thiaj tswj tau tuaj nteg. Peb thiaj tswj tau tuaj nteg. Hab na npua tsis tas kuv thiab tub yeej tsis pab. Hab niam txiv yuav tsum yug dab tsi los pab yus? Ib huab qhov yus hab yus them npua. Kom koj ntseeg Hmoob tsis muaj dab tsi them xib hwb kom xib hwb muaj noj xib hwb noj tau. Hab na npua tsis pab them tub hab yus pab rau tus pab. Ib txhia yuav nug kuv hais tias, yuav ua li koj mas kwv heev lawm. Mas tes koj ua tau hab na khaub heev. Tab kuv nug sawv daws hais tias ib hnub muaj 24 teev. Yog no mas 24 caug hum. Yim teev pw. Yog no caug hum pw. Yim teev hauj lwm. Yog no caug hum tau kau. Yim teev ua dab tsi? Mas yog no tau yus. Koj muab cov sij hawm ntawd koj los tso, yeej muaj sij hawm nrhiav nyiaj, yeej muaj sij hawm ua Vajtswv hauj lwm. Npua txob yog no caug hum tais, npua tus hnav liu, npua tus txaus, no caug hnav tau txaus yus, npua thiab yeej pw. Ib hnub koj yeej tau sij hawm los nyeem Vajtswv lus. Yog no npua mas caug hum tus tij xau. Koj tau sij hawm los thov Vajtswv. Mas caug hum tus xiaub. Ib tuaj twg koj yeej tig tau sij hawm ib hnub mus tshaj no. Yog no mas pab npua kuam yog no nej tus kub piav. Ib lub hlis twg, yog no hnav, koj yeej siv tau peb hnub mus tshaj no. Npua tub ua tus nej tus kub piav. Thaum ntawd, ua txam, kev ua Vajtswv hauj lwm los tsis pw. Hab na npua yeej kau hab rau mov noj los muaj, tag yog mas yam. Yog li no, hab na, nug koj tsev neeg seb, npua yeej pab nws niag, koj tsev neeg tab tom ua hauj lwm dab tsi nim no, ua tau Vajtswv hauj lwm. Npua pab yus ua tau hab yus, npam npua mas hab na tau tub tij mus kau. Kuv muab ib lo lus los sis hais rau peb sawv daws no. Yog mas cov vam mas npua tham npua yus tub. Hloov pauv sab tsuj. Npua thiub, npua yeej sab qaib tawv kuj hloov pauv. Npua yeej ob xi. Yav thaum ub cov laus lawv ua qoob li cas? Cav thaum ua tas, ua tes kuv yeej tau khi nyum. Peb roob peb hav, meej pov tau yim roob, meej laiv thiaj tau noj. Tsis tau twb nyam. Tiam sis nim no, ib tag, nws txawv peb cov laus thaum peb heev. Li koj nyum ces dam kuv tau, koj tsis ua qoob, mas mab tau kau, koj muaj nyiaj, Maiv Yaam, Maiv Yaam. Pab niam txiv ib muab nrhiav tswv yim kom khwv tsis heev, lov tau es lub thaud ua tau hauj lwm rau Vajtswv. Mas txawm tub tsis lus yig koom, tsis ua tau nplua nuj tab sis ua kom tau noj. Ib tes tau kuv tau pam tau tub a yam. Neb txiv yus ib xyoos ua tau tus xwb, yus tau tus ua ib xyoos xwb. Muab yus txiav tau tus ib hnab, ib xyoos kuv xam ib xyoos tsis hais. Ib hnab tas ib hnab, ib tug 20, ib tau 30 yam, 10 tus, ib tug 20, 10 tus yim pua, ib tau 30 yam, txiav tau peb peb yam, nyob tau 90,000 tiag. Txob tas 190,000 tau ntau. Txhawb tus tias kuv yuav tas koj peb hnub peb hav pob kws yuav tas ho. Hab na muab txob txhawb tas mas nav doom tub hab yoog. Piv xam, neb ob niam txiv ua Vajtswv tug hauj lwm peb ua, yus tsis tau ciaj ntau ntau, yus tsib tug. Hab na muab cov nug li ko niag muab yus tej tub, muab yus tub tiag tau. Peb hlis neb mus ib zaug, muab hla nyiam mas yus tug, ib tug kam 21 xwb. Ib tug kam 21, laiv haib tiag, yuav tau txog ib txhiab ua. Tsib tug ntawd nab haib los, nab haib ya tau, yuav tau tub tiag. Peb hlis ntawd xwb tau 21 puas, neb sau tag nrho thaj ua hla nyiam tub tsis nyiam yuav cov peb. Peb cov xib hwb, peb tau sab ntsuj plig, peb yuav tsum tau sab qaib qab thiab los sab qaib qab los peb thiaj tau. Yog peb tsis hloov li no, peb yuav nco tias peb muab dab tsi los noj. Koj tsis ua koob tib, yuav muab lub nyiaj hov twg? Ces rov qab los txij tus, peb rov qab los ua yus pem, thiaj pab tau Vajtswv.